Dans un village niché au cœur d'une savane luxuriante, vivaient deux âmes inséparables, Adama et Sira. Leur amour était si profond que les anciens du village disaient qu'il avait été écrit dans les étoiles avant même leur naissance. Un jour, sous la lueur dorée du soleil couchant, Adama et Sira décidèrent de sceller leur union par un pacte sacré, un pacte de sang. Avec une lame finement forgée, ils entaillèrent légèrement leur paume et laissèrent leur sang se mêler dans un calice de terre cuite. Que nos âmes soient liées pour l'éternité, murmurèrent-ils ensemble, leur voix résonnant comme un serment aux ancêtres. Leur bonheur fut de courte durée. Une terrible maladie frappa le village, emportant Sira dans une douleur déchirante. Adama resta seul, abattu et inconsolable. Chaque nuit, il murmurait à la lune. « Pourquoi m'as-tu laissé seul, Sira? Tu m'avais promis l'éternité. » Malgré sa douleur, le temps passa, et les anciens pressèrent Adama de se remarier pour assurer une descendance. Hésitant mais résigné, il finit par céder et choisit une jeune femme douce et belle nommée Nafissatou. Mais la nuit de leurs fiançailles, un événement effrayant se produisit. Alors qu'Adama tendait la main vers sa future épouse, une brise glaciale parcourut la pièce, éteignant les lampes à huile. Une voix éthérée, familière et pleine de reproches, résonna dans l'air. « Tu m'as trahi, Adama. Notre pacte était éternel. » Le visage de Nafissatou se décomposa de terreur. Une force invisible la projeta loin d'Adama. Chaque fois qu'il tentait d'approcher une femme, une présence spectrale intervenait, brisant tout lien naissant. Adama comprit alors que l'âme de Sira était restée prisonnière de leur serment. Chaque nuit, elle revenait dans ses rêves, son regard mêlant amour et reproche. « Tu m'avais juré que ton cœur ne battrait que pour moi. » Dévoré par la culpabilité et le désespoir, Adama chercha conseil auprès d'un vieux griot, un sage qui connaissait les secrets des esprits. Le griot lui révéla que pour libérer Sira, il devait retourner là où leur pacte avait été scellé et briser le calice où leur sang s'était mélangé. Un soir, sous la pleine lune, Adama se rendit au pied de l'arbre sacré où leur promesse avait été faite. Tremblant, il déterra le calice. « Pardonne-moi, Sira. Je te libère, murmura-t-il, les larmes ruisselant sur son visage. Il brisa le calice d'un coup sec, et une lumière éblouissante jaillit, illuminant la nuit. La voix de Sira s'éleva une dernière fois, douce et apaisée. « Adama, je t'attendrai dans l'éternité. Vis ta vie, mais n'oublie jamais que je suis ton premier amour. » Ce soir-là, le vent qui s'était levé se calma, et Adama sentit une paix qu'il n'avait pas connue depuis des années. Pourtant, il ne se remaria jamais, préférant vivre dans les souvenirs d'un amour si fort qu'il avait défié même la mort.